Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, cov nyob hauv YouTube los yog hauv Facebook thiab. Hnub no na yog hnub no yog kuj yog ib hnub peb kis hlau cov lawm thiab. Txij no pliag tus lees no ces yuav muab cov peeb hauv tshoob tuaj rau saum no tag kis ces yuav ntsia thiab kis hlau tau ob hnub no nkaus na yom. Dhuav tas zog, ob peb hnub no kab se sev los kuj quaj zom zaws thiab. Nplooj haj nplooj ntoo los kuj hlav ntsuab xwb xiab lawm thiab mas kho siab tshaj plaws li tsoom phooj ywg sawv daws. Tso nej saib li no na yom. Li no na lawv lub tsev na, ob lub laj npias ntawm sab tod thiab, tsis tas li los tseem yog muaj no thiab yom. Hauv no thiab, qhov tob npaum no na, los rau qhov tob yom. Lub tsev lub pham tiag ces qhov dav li no na, no yog kuj loj tsawv thiab, kuj yog 9 khu 10 thiab lub tsev no na. Saib no kwv tij sawv daws na, phooj ywg sawv daws ces nyob rau hauv YouTube los yog Facebook no thiab. No ces kuv thaij tuaj rau nej saib yom. Ntev ntev no lawm tsis tau thaij tuaj tso rau nej saib kiag li thiab. No yog tus ntaiv peb nce tuaj na, kuv yuav nqis no mus rau hauv. Saib na, no yog qhov kuv nqis mus rau hauv na, puag hauv av na, qhov siab yog 5 mev na, lawv lub tsev na, lawv ua siab kawg nkaus li, nqis tus ntaiv no xwb yom. Ib zuj zus puag hauv na. Txog kiag lawm na, txog nqis los txog av no kuv thaij rau nej saib na yom. Zoo li no na, hais tias leej twg ho nyiam ces tuaj saib peb xib hwb ua tsev los kuj tuaj thiab yom. Tuaj saib seb ua seb nej puas raug nej siab nyiam, yog nyiam no los mam mus sib pab ua los yeej tau thiab. Tib phooj ywg sawv daws na. Tau lawm na yom, tag kis ces los yog neeg kis yuav npaj theb qha saud na yom. Lub tsev zoo li no na yom, kwv tij phooj ywg sawv daws, leej twg nyiam no los tuaj saib thiab. Saib raws li qhov nej pom no yom.